2026 hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh teˇ cawˬ shawˍ laꞈ geh teˇ caˇ g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon leˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, paw sha leh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, paw sha leh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. 2026 hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ daꞈ la k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh hk'aˬ hk'e ceh ceh daꞈ la le naˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi sha tuˬ, oˉ k'oˍ mvuh mehˆ hpfuhˇ veuꞈ k'aˇ yehˬ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ chehˇ awˬ hkiˉ shawˍ leh daꞈ la ve tehꞈ, ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mawˬ maˇ g'a ve, awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ taˍ ve awˬ to teˇ maˬ, co ha teˇ maˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve hoꞈ ha teˇ maˬ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ daꞈ la leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui k'a chehˇ ve tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ gaˬ leh ha lehˬ ve ha lehˬ ve k'oˆ htaˇ, teˇ hk'awꞈ mawˇ laˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, suh mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ hk'awꞈ neˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law ve maˇ heˆ k'o, daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ htaˇ k'o, haˆ uiˍ gaˇ ve, awˬ hk'awꞈ haˆ poˬ k'ai gaˇ ve, chaw mawˇ hpehꞈ la k'o, maˇ k'awꞈ mawˇ gaˇ ve, maˇ k'awꞈ k'ai gaˇ ve, maˇ suh gaˇ ve, a htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mawˇ la k'o, suh tuˬ ve dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ daꞈ la ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ coˇ caˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ-oˬ k'oˆ ve pa taw leh, lehˬ aˉ nyaˇ shehˍ k'aw hkui taˍ leh yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui phone yehˇ leh internet yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te leh message peu laˇ ve, nyiˇ nyi hk'awꞈ ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ shu kaꞈ peu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ suhˉ teˇ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi hk'awꞈ suhˉ pehˉ jaˇ ve miˬguiˬ teˇ maˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw awˉ lawˉ peu kuiˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ ve hk'e hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ nawˉ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu hto maˍ laˇ gaˇ ve, 2026 hk'awꞈ chi awˬ AD Hkriꞈ teˇ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Anno Domini tehꞈ k'oˆ ve Latin hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ yaw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ hk'awꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ, 2026 hk'awꞈ chi awˬ Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ shawˍ yehˇ laˬ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa chi kaꞈ January ha pa tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jena tehꞈ k'oˆ ve Roˉmaꞈ chaw ve neˇ peuˬ aˉ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ nyi leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi ve neˇ teˇ hkeh htaꞈ cuˇ leh January ha pa tehꞈ awˉ lawˉ peu teˇ ha pa taˍ shawˍ yehˇ laˬ ve, yaꞈ nyi ve aꞈ teˇ nyi te leh hk'aˬ hk'e teˇ nyi tehꞈ hk'aˬ hk'e te shawˍ ve naˍ maˇ shiˍ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ shuˍ le. 30 nyi cawˬ, 28 nyi cawˬ ve, 29 nyi cawˬ ve, 31 nyi cawˬ ve, 31 nyi cawˬ ve awˬ lawn chi hk'a peuˬ peuˬ ngaˬ na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, na g'a paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve 2026 hk'awꞈ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw ve shawˍ ve hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ nyi hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ chaw, yaˇ chaw teˇ hpaˍ k'o, a suhˉ nyi Christmas peuˬ aˉ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, 26 nyi htaˇ, mvuhˇ hpe ve ha pa g'a k'oˆ k'o, pyaˍ toˍ ha pa, buiˇ nyi ha pa, buiˇ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi, yaˇ chaw ve hk'awꞈ suhˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ te aˉ taˍ-oˬ ve yaˇ chaw hk'awꞈ suhˉ awˬ nyi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. 12 ha pa leh 1 ha pa awˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'aw cawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le. Nyi ma Laˇ huˍ k'o, Laˇ huˍ ve hk'awꞈ k'o, laˬ tuˬ ve 25 nyi, aˉ veh ha pa suhˉ teˇ nyi, January maˇ heˆ k'o February hk'aw lo teˇ hk'awꞈ maˇ heˆ k'o teˇ hk'awꞈ hk'e te cawˇ chehˇ ve maˇ k'o teˇ pawˆ taweh, mvuhˇ hpe ve ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui caˇ chehˇ ve hk'awꞈ k'oˆ ve chi, mvuhˇ nyi htaꞈ shawˍ leh caˇ chehˇ ve hk'awꞈ maˇ heˆ. Ha pa, ha pa taˆ ha pa yaꞈ ve htaꞈ nyi leh caˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve hk'e, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve hk'awꞈ suhˉ chi awˬ, chi ve March ha pa leh April ha pa awˬ kaˬ lo cawˬ ve, mvuhˇ hpe ve ha pa suhˉ, Aˍbiˇbaˍlaˆ leh Niˇsaˇ ve ha pa suhˉ awˬ kaˬ lo cawˬ ve ha pa suhˉ htaꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ shawˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ hk'awꞈ hk'aw lo ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ha pa awˬ hk'aw ve 10 nyi leh 14 nyi awˬ kaˬ lo caˇ ve yoˬ tehꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, January 1 nyi chi awˬ mvuhˇ hpe ve ha pa shawˍ k'o, yaꞈ nyi k'o suhˍ taˆ, ha pa suhˍ taˆ hk'e ceh teˇ sheˍ naˉ. K'o, chi aˬ hkaˍ teˇ hpaˍ k'o, 28 nyi htaˇ, December 28 nyi hk'a suh awˬ nyi yuˬ teh leh hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ tehꞈ shawˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ shawˍ a leh, chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ pa taw maˇ k'oˆ, lehˬ shawˍ teh ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui shawˍ yehˇ laˬ ve chi awˬ, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ fuiˍ g'a tuˬ pehˬ g'a tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ leh naˆ hoꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ nyi ceh tiˉ te taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi ceh tiˉ te ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ g'a fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ shawˍ ve pa taw, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi January 1 nyi, 2026 ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi tehꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, aˉ nyi aˉ shehˍ k'aw hkui maˇ gaˬ sheˍ ve 11 naꞈ awˬ yanˇ kaꞈ, le, g'oꞈ tehꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ a miˬ ve g'aˇ hteꞈ bawˆ ve na bawˬ na kaˆ ha lehˬ jaˇ ve awˬ heˆ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ liꞈ guiˇ chehˇ ve maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ. Ceh teˇ hkui k'o mehˆ nyiˉ zuhꞈ suh ve teˇ hpaˍ k'o tu maˇ gaˬ sheˍ. Pyawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve te leh awˬ hoꞈ laiˉ ceuˬ te leh te chehˇ ve chi awˬ yoˬ. Teˇ chiˉ maˇ heˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve shawˍ ve chi hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ k'awꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a yeˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, teˇ nyi le le lehˬ awˬ suhˉ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ te laˇ chehˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi awˬ suhˉ teˇ hpehꞈ ve, awˬ piˍ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ jaw. 2026 ve January ve awˬ 21 nyi chi ponˬ laˬ htaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ jaw. Awˬ suhˉ yoˬ. Shawˉ pawˍ nyiˇ nyi kaꞈ awˬ suhˉ yoˬ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ jaw. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a tcuh gaˇ ve chaw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ suhˉ htaꞈ hawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, kanˉ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ a leh, nyi ma k'awꞈ nyi ma k'ai, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Veuꞈ kehˬ k'aˇ kehˬ veuꞈ a taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ hpehꞈ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ ve le. Chi pa taw leh chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ lehˬ, saˍ maˆ caˆ caˆ leh hk'a lehˬ nyi sha ve awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui awˬ suhˉ awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ piˍ puiˉ k'o chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ suhˉ maˇ heˆ sheˍ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ 2026 hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ awˬ ha pa awˬ nyi maˇ heˆ k'o awˬ nyi awˬ shiˉ awˬ ha pa awˬ hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ, teˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aˇ u leh g'aˇ ma peuˬ hk'aˬ ve awˉ lawˉ hpehꞈ la ve le tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, nyi ma Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ, g'aˇ u awˉ lawˉ hpehꞈ ve laˇ, g'aˇ ma peuˬ awˉ lawˉ hpehꞈ ve laˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, g'aˇ u maˇ cawˬ k'o g'aˇ ma peuˬ chaw cawˬ la maˇ g'a. G'aˇ ma peuˬ maˇ cawˬ k'o g'aˇ u chi kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ca chaꞈ nyi ve chaꞈ nyi maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shiˍ a le. G'uiˬsha lehˬ hkui sheh awˉ paˉ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ, hkui sheh nyiˇ paˉ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ, toꞈ laꞈ k'óˉ nawꞈ ve to nuˇ to shaˆ, lonˉ k'ai gaˆ k'ai ve ponˬ k'ai ve ngaˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ g'aˇ u htaꞈ maˇ te hpanˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'oˆ chiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha awˬ g'aˇ u maˇ teˇ hpaˍ g'aˇ maˇ peuˬ teˇ hpaˍ taˍ ve pa taw, g'aˇ maˇ peuˬ a g'a k'o, g'aˇ u hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Awˬ nyi awˬ shiˉ awˬ ha pa k'oˆ ve chaw daꞈ ve maˇ daꞈ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'e k'o chi teˇ hkui tuˬ maˇ tawˆ sheˍ naˉ. Laˬ tuˬ ve iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ vuiˇ suhˍ gaˬ k'o, lehˬ yawˇ hui ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve le k'o, teˇ nyi a shaˍ k'oˆ k'o, 2026 k'o hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve beˬ lehˇ hkaˍ naˍ k'oˆ k'o, awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma g'a te mehˍ, shiˉ peuˬ teˇ nyi, shiˉ nyi paw ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te ve, shiˉ peuˬ teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi paw ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te ve mehˍ. K'o awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ ve le. Chi teˇ ha pa k'o chi ve chi ve teˇ hpaˍ nyi a ve teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e g'a te ve k'oˆ leh, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ naˬ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, la-o leh k'oˆ leh prophet te leh bvuhꞈ tawˆ a ve liꞈ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo peh jaˇ ve hk'e, Buddha hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o oˇ ve htaꞈ g'aw leh cuˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ oˇ ve htaꞈ g'aw tuˬ maˇ loˍ. Ca cuˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ nyi awˬ suhˉ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ k'o, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ feu laˇ ve, htaiˇ miˬguiˬ chehˇ ve chaw kaꞈ feu peu laˇ ve, Sawˉ G'uiˬ liꞈ k'a ve liꞈ hkawˇ, Haoˇ miˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ nawˬ hui g'a g'aˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, piˍ-oˬ k'oˆ ve naˉ, hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ pa k'ai-o. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ pa, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ pa k'o, a hk'e liˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Haoˇ miˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ, a shu kaꞈ dawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve hk'e le. Awˬ nyi awˬ haˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a taˍ ve k'o, hk'awꞈ suhˉ k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ kuiˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh 2026 hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aˇ shehˆ maˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le k'oˆ k'o, awˬ nyi awˬ shiˉ awˬ ha pa ve awˬ hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw aˬ htoꞈ ma loˍ laˇ le. G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ maˇ kaˇ k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ kaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ puiˉ-a. G'uiˬsha hkawˇ kaˇ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ leuˉ leh g'a k'awꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Maˇ g'aw sheˍ ve teˇ hpaˍ g'aw loˬ, g'aw chehˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh k'awꞈ g'aw tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ tuˬ, ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, naˍ paw hk'aw kaˇ tuˬ peh jaˇ. Na sha ve liꞈ hkawˇ peh jaˇ, kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ peh jaˇ, kaˇ gaˇ ve sha taˇ peh jaˇ. Kaˇ gaˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ na k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon kaˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ 11, Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ Eˇliˇhuˆ yaw-a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ, shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai leh bon hkawˇ na ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ, awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ peuˬ k'o, caꞈ k'aꞈ na k'aꞈ hk'e ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha g'a k'awꞈ yaw piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha tawˇ g'a k'awꞈ yaw piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi loˍ ve, ngaˬ chi ga laˇ, oˇ ve te laˇ, G'uiˬsha g'a hto piˇ tuˬ ve, bon lawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ le. Hteˇ k'o k'o le bon lawˬ. Daˍyeˍlaˆ shu mvuhˇ shu miˬ gaˬ kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ-a ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te maˇ g'a ve, yawˇ ponˬ maˇ g'a ve, yawˇ hpeˆ dawˇ maˇ g'a ve, yawˇ aꞈ nyiˇ ve baˆ ve, ciˍ yaˍ ve, fawˉ mehˍ ve awˬ leh meuˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo yuˬ kuˇ piˇ tuˬ shu vaˇ htawˇ-a ve awˬ hk'aw lo g'a gaˬ-e kaꞈ, gaˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ ve ngaˬ hui shiˍ-a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw tuˬ loˍ ve. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, ca taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 110, awˬ taw ehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui 2026 awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw a yeˇ uiˍ a. Aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha nawˬ hui mawˬ g'a ve laˇ, yuˬ g'a ve laˇ, htawˇ g'a ve laˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ nyi January teˇ nyi ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ teh leh G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ la leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ tcuhˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon 366 nyi ve ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le yawˇ te hpanˍ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ ve, yawˇ ve hkawˇ a naˆ, yawˇ a tawˇ yaw piˇ chehˇ k'o, yawˇ ga laˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la tuˬ ve pa taw, leh awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh loˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 2026 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ chiˇ nyi a leh henˇ yuˬ a leh a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 17, sho htaꞈ yehˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ la tuˬ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Sho htaꞈ yehˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ la tuˬ shiˍ ve yoˬ. Chaw kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ ve, a shu htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ cawˬ le. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ chaw 10 g'aˇ hpaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ, Eˇnawˆ lehˬ 306 hk'a gaˬ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve yoˬ ceˇ. 365, yawˇ 65 hk'awꞈ, 365 hk'awꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh te toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha geh te toˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh te toˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha a loˍ ca ve chi ve awˬ hk'aw teˇ loꞈ e a ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Eˇnawˆ hk'e le, teˇ nyi le le G'uiˬsha geh te toˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ co caˇ sheˍ. Aˍbraˍhanˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ naˉ chaweh yonˍ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a ve, maˇ hpehꞈ g'a ve, maˇ dawˇ nyi chehˇ, maˇ fuiˍ nyi chehˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o tawˆ la, k'oˆ laˇ k'o tawˆ la ve, k'ai k'oˆ laˇ k'o k'ai ve, tuˉ tanˇ k'oˆ laˇ k'o tuˉ tanˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ naˉ chaweh na yuˬ leh yonˍ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ naˉ chaweh yonˍ a veuˬ. Yawˇbaˆ yoˬ law k'o, g'a tuꞈ hkanˍ ve, mawˇ jeˬ g'a shonˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ g'a suh k'ai ve, yawˇ awˬ to g'a naˬ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo law tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te laˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ ve nyiˇ pun ve awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, Yawˇbaˆ hk'e le hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha kanˉ te laˇ htaˇ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ a veuˬ. Yoˇsehꞈ yoˬ law k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ hpeˆ dawˇ leh g'uiˇ hpaw e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ 2026 hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ beˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ kaꞈ k'ehˆ baˬ, aˬ htoꞈ k'ehˆ baˬ kaꞈ k'ehˆ baˬ, htoꞈ ma k'ehˆ baˬ kaꞈ k'ehˆ baˬ, aˉ yaˇ g'a liꞈ baˬ kaꞈ g'a liꞈ baˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ liꞈ baˬ leh, awˬ k'o nyi g'a g'uiˇ hpaw e kaꞈ g'uiˇ hpaw e, hpeˆ dawˇ tawˆ e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hawˉ lo hpeˆ dawˇ tawˆ e, oˇ hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'awꞈ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeˇ baˬ k'ehˆ baˬ leh hpeˆ dawˇ tawˆ e ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ g'a tuˬ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ yoˬ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, oˇ ve chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ htaˇ yawˇ maˇ ha lehˬ leh, G'uiˬsha ve chaw geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh pyawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ laˇ? Ngaˬ hui maˇ te k'oˆ leh yaꞈ sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'a meuˍ 110 awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hehꞈ kehˉ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh pyawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a htawˇ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a ve yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'e le ve cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw taˇ pyawˬ chehˇ, nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ hk'a leh yeunˇ hkanˍ htaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o Yawˇbaˆ hk'e le ve awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ yuˬ law k'o, teˇ geh k'ai ve 12 g'aˇ, 10 g'aˇ ve chaw maˇ dawˇ cawˇ. Yuˇ hpawˇ lo maˇ chehˇ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o mehˇ keu ve sho-e ve yoˬ. 10 g'aˇ teˇ paˉ, nyiˇ g'aˇ teˇ paˉ pa taw, nyiˇ g'aˇ teˇ paˉ hk'aˬ hk'e te kaꞈ 10 g'aˇ teˇ paˉ maˇ g'a. Yaꞈ taw ngaˬ hui chaw maˇ ve hpawˇ k'ai-a veuˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi chaw maˇ ve hpawˇ k'ai laˇ htaˇ, 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'awꞈ g'a cawˬ to taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ. 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ceh tiˉ hpehꞈ leh chaw maˇ awˬ ve lehˬ, maˇ cawˇ ve hpawˇ lo k'ai k'o, taˇ ca hpawnˬ heuˆ-e. Ca hpawnˬ heuˆ k'o nawˬ lehˬ nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e ceh yoˬ. Nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Nuˇ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ kaꞈ nuˇ tawˇ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw maˇ ve heuˆ ve hpawˇ k'ai ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, 45 hk'awꞈ hk'e gaˬ, 40 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ ve, 45 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ chi yawˇ hui teˇ naꞈ htaˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ hpawˇ lo shu maˇ chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Giˉdonˍ yoˬ law k'o maꞈ ca bawˆ-e te ve chaw maˇ jaˇ. 13000 hpaˆ ve chi ma ma taˇ k'ai 300 g'aˇ k'ai 300 g'aˇ. 300 g'aˇ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ cuˇ leh ca bawˆ-e htaˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ taˇ htuꞈ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo tiˉ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chehˇ ve pa taw yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ yuˬ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e maꞈ bawˆ htaˇ, jawˇmawˇ te htaˇ, yawˇ a ga laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tawˆ la kuiˬ, mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ, 121 pawˆ biˇ chiˇ mvuh hk'aw k'oˆ k'ai le. 2020 hk'awꞈ, 366 nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve htaˇ, chiˇ nyi kuiˬ mvuh jaˇ kuiˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ bon tawˆ la ve htaꞈ Daˍviˆ hk'a shuˍ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ hk'e le, teˇ yanˇ le le, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'aw lo gaˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te tuˬ bon lawˬ tuˬ ve taˇ leunˇ piˇ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Anˍdrehˍ, Peˍtruˆ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ, Anˍdrehˍ hk'a shuˍ yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ laˬ ve, Peˍtruˆ a kaꞈ yawˇ shiˍ k'ai ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ 2020 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai piˇ-a veuˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve bon kawˇ lonˉ hpehꞈ ve Steˍhpanˍ yuˬ law k'o, yawˇ suh tuˬ te piˇ ve, yawˇ haˉ pui baˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi leh, yawˇ hui maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ piˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ yaw laˇ te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 3:10, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve htaꞈ laꞈ sheh chi leh g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hpehˇ tiꞈ taˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai leh, awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw 2020 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ve chaw chi teˇ hpaˍ ve yonˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, nyi ma taˍ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai-a veuˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo 2020 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ taw yoˬ law k'o, shehˆ taw teˇ taw yoˬ law k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 5:17 k'o, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi liꞈ shaꞈ yehˇ mehˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui phone yehˇ chehˇ ve, phone yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi le le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui phone chi teˇ maˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yawˇ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 2020 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ delete, shiˆ baˬ piˇ a loˬ. Taˇ cawˬ tcuh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, phone awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ delete haˉ te baˬ loˬ. Phone a ve chaw k'o chi hkui maˇ te g'a, aˬ moˍ gaˬ k'o haˉ te a loˬ. Nawˬ hui hk'a nawˬ hui save a ve, nawˬ hui hk'a nawˬ hui download te ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ delete, hk'a peu-eˬ te baˬ loˬ, shiˆ baˬ piˇ a loˬ. Taˇ cawˬ tcuh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ loˬ, delete te baˬ tuˬ loˍ ve. K'o k'o ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chi ve ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yoˬ, a lo chi ve ngaˬ maˇ te g'a, a lo ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ma k'oˆ ve, te maˇ g'a ve, a neh chehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ te le. Taˇ k'awꞈ yuˬ laˬ hk'a peu-eˬ uninstall te paˍ piˇ a loˬ. Taˇ tawˆ la tcuh loˬ yawˇ ve, taˇ k'awꞈ tawˆ la tcuh, maˇ te g'a ve k'o chaw maˇ cawˬ, yuˬ baˬ taˇ loˬ. Ngaˬ hui ve screen, phone awˬ hk'oˆ lo maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ taˇ tawˆ la tcuh. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi cawˬ ve taˇ cawˬ tcuh loˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ te g'a k'oˆ ve hk'e le, te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ te g'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ le uninstall te aˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, nyi k'awꞈ mehˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ empty taˇ cawˬ tcuh loˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, shiˆ baˬ-oˬ ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ daꞈ ve jiˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ maˇ daꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh loˬ. K'o k'o, 2026 hk'aw lo ngaˬ hui 365 nyi g'a k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ka tiꞈ maˇ jaˇ ve pa taw, ka tiꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ keu g'a tuˬ ve faiˍ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw tuˬ loˍ ve. Faiˍ teˇ maˬ hpaw k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo haꞈ shaˉ ve hk'e le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve faiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpaw tehꞈ leh, faiˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ keu leh, 365 nyi hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ oˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ nyiˇ ceuˬ g'a tuˬ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, ngaˬ hui ve faiˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le hpeuꞈ nyi leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon a shu geh cawˬ le. Chaw yaˇ geh maˇ cawˬ nawˉ, G'uiˬsha geh teˇ cawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ ve app teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ download g'a te yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို download ဆွဲထားပါ le. ကောင်းကြီး G'uiˬsha ve awˬ bon download ha yuˬ ha shawehˇ kuiˬ nawˬ ve phone awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve app htaꞈ download te yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˉ shaw yuˬ keu loˬ, haˆ yuˬ keu loˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Taˇ shaˉ taˍ, shehˇ haˉ te loˬ. Shehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ jaˇ le. Liꞈ daꞈ ve g'a g'aw k'o, a teˇ pawˆ teˇ shehˇ k'ai ve yoˬ, shehˇ k'ai ve yoˬ. Shehˇ piˇ a k'o, a shu g'aꞈ g'aw k'ai g'a ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ shehˇ k'ai loˬ. 366 nyi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ve htaꞈ teˇ nyi ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'oˆ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaꞈ nawˬ 360, yaꞈ nyi maˇ shawˍ k'o 365 g'aˇ htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto piˇ g'a tuˬ yoˬ. Chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ kaꞈ awˬ nu awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˬ leh bon lawˬ la ve a maˇ shawˍ. 685 g'aˇ awˬ leuˉ cawˬ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ yaˇ. 685 g'aˇ, teˇ nyi ve 685 g'aˇ, teˇ nyi 685 g'aˇ, 365 nyi mehˆ awˬ nyi hk'aˬ ma k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shu htaꞈ pehˬ piˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ lehˬ, အမြှောက်လက္ခဏာ naˉ ne, အမြှောက်လက္ခဏာ te leh maˇ chaweh maˇ chaweh maˇ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon phone awˬ hk'aw lo save te ve hk'a shuˍ shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo save te keu taꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma ve dawˇ cawˇ ve le. Dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve faiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve favorite hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ cawˇ jaˇ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, ngaˬ hui favorite hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ k'o, paste haˉ te loˬ. Paste te yuˬ a leh, paste te a leh, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw haˆ yuˬ keu loˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpeh tsuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ cheˆ leh nuˇ baˬ leh, haˆ tawˆ cheˆ loˬ, haˆ yuˬ baˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ k'o, install haˉ te loˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a biˇ chehˇ piˇ loˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve g'aw chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ shu awˬ pon print te tawˆ leh shu yehˇ g'a tuˬ, print k'awꞈ te tawˆ leh k'awꞈ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, G'uiˬsha ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui copy leh copy te a leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve Hk'awꞈ nawˉ maˇ leh tuˬ teˇ nyi le le update hpehꞈ tuˬ awˬ pon update te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ le blessing tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, new folder le ngaˬ hui ve file teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve liꞈ mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve bon ta k'oˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpaw ve hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, paw sha leh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'o, cawˬ nyi maˇ la hoꞈ liꞈ hpu le, paw sha leh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ yanˇ a chehˇ time hpehꞈ ve, a ponˬ laˬ ve shinˉ nyi ngaˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve chaw awˬ yanˇ hpehꞈ ve, awˬ yanˇ k'oˆ chaw ponˬ k'ai chehˇ ve, awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e shawˍ le. Teˇ nyi, teˇ shiˉ, teˇ haˍ pa, teˇ hk'awꞈ, chaw ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ ve le. Paw sha la tuˬ ceˇ, ngaˬ hui ca chehˇ ve chi ve yoˬ. Paw sha ve awˬ bon G'uiˬsha geh cawˬ ve yawˇ piˇ laˇ tuˬ ve k'o, gawˬ lehˬ g'a k'awꞈ chehˇ ve, chi shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˍ ve maˇ cawˬ, gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve, hk'aˬ hk'e htaˇ hk'a gaˬ le. Neˇ laˆ yehˆ kaꞈ laˇ g'uˬ loˍ seˍ taˇ iˉ ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ hk'awꞈ awˬ ha pa awˬ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, paw sha ve leh gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le, teˇ ha pa le le, teˇ hk'awꞈ le le g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 2026 hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, a hk'awꞈ suhˉ gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh teˇ tawˇ gaˬ k'o hk'awꞈ piˍ hpehꞈ leh nyi ma piˍ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi le le htaꞈ awˬ bon naꞈ ve, teˇ nyi le le htaꞈ awˬ suhˉ te piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ laˇ. Oˇ peuˬ naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh loˬ. Naˍ baˬ nyi, Liꞈ hpu hk'aw lo ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ loˬ. Naˍ baˬ shehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.